Bikicha Hace la compra buena para mi hermana. Por si acaso, Pedro mamá. ¡Soto! Ahora me han dicho, ¿eh? Otra cosa yo que lo mando, ¿ah? Thank you.